Soni lo dei ho labang. Ingjir lo dei apa? Ne kor he, ne so he, ne so he, pini kecho, kecho no he, chojun chopulo ta mo pen name, ta pen name, sini kecho longri kecho alam along pen, kecho thanlo pen, alam kitap along ta, non aphrang keso ke-un-e aphan ke thang alam than ave, kecho kejun me-et lapen, hala amut along kethan alam kitap along ta, non aphrang keso aphan thang alam than. Thang alam ta than ponpe dei. Thang alam than. Lasi mesenji, mesen ning chethe. He, pian jo dei ho. Pu ingjir lo dei. Ingjir lo ho dei ho. Tangde lake jo. To don atum pini abangke dak Punu hem, mate dak Jorterang arong hedi, dak Punu hem lo, lasi non abangke chojun, mane sining recho cho-arphli, lasi dak pini non abang saran bak an lo ya don atum, lasi non nangtum nangpaklang ponpo, lasi nangtum lang ponpo mai don atum. Lasi don atum pini abangke menmen si kecheng ponpilo, so video abangke athema kevang ta derchet lo, lasi non abangke dak saran bak lo, lasi pini a-vlog abangke dak pensi pangcheng ponlo, lasi don atum nanglitum non he channel along kimi nang pon channel abang subscribe ik tha, ansi a-video nanglitum thek ponlongji aphan. Lalo don atum, video abang kecheng pen lang iknon. Pen lang mesen pute video abang like pi iknon, pen video abang share iknon. Jirpo jirpi along laso video keleji aphan, lasi laso video ansi share iknon, ili Karbi khei atum sitame lason choklem chodam se cho-arphli, lasi laso video abang ansi si chepaklang pon mate chejap pon nangpo, paklangji aphan, lasi laso video abang nangtum share ik vek tu, lalo don atum. Pen kecheng pen kejut an lang pon iknon, lalo laso video along abang nangtum thek pon nangpo pini dak Punu hem chojun sining recho mate chojun cho-arphli labangke Jorterang arong, West Karbi Anglong, lasi la-an helo don atum pen lang ponbom a-video, aphi a-video abangke aphi si thek pon nangpo, lasi lang ponbom. Yo, Punu pu. Jo, non helang. Don atum, pini labangke dak Punu hem lo, Jorterang arong. Lasi chojun mate sining recho si arki, lasi non abangke saran bak ponlo don atum, nangtum thek pon nangpo. Dei ho, sar atum nanglang atum si klang choi lake dei ho. Don atum dei ho lake okeng lo. Kurusar atum abang lo dei lake. Kurusar atum. Pen jo labang si horhak aphan le don atum dei. Puke phisar lo, la kurusar lo dei. Lalo don atum jo, horhak aphan lake phili pen ingjir lo dei. Hormai jo. Pu ho dei ho, sar atum ho. Jor pu ke dei. Mana dei ho, sar atum ho. Dei ho. Bumun bukan ta mesen lo, tapi chithok diki kadok chari kami lo, saran bak, saran chingki jo, lasi non habe hari na chunta. Lapen nangli konat pen dei ho, dak nang stong. Karkli chebat pini ke mesen. Mesen. Choro lo, nangliphan ta. Pen pu. Ta lo jo. Habe. Habe. Pu. Lahai atum pini ningje pon ni. Oh, kalang neli longri avelo, neli pen ajo si pini ta ne kor hem. Ne kor hem, ne so hem, ne so hem, ne kecho kejun lo he, kejun chuklo ta mo pen name, ta pen name, sini kecho longri kecho alam along pen, kethanlo pen. Arnam akitap along ta, done aphrang keso ke-un-e aphan ke thang alam than ave, kecho kejun me-et lapen hala amus along kethan alam kitap along ta, done aphrang keso aphan thang alam than. Thang alam ta than ponpe di. Thang alam than. Lasi mesenji, lasi ning chethelo. Done aphrang choklem chodam mo punje bang alo se chini chong nam, or thupo chan thupo. Lalo. Choro lo pu alangliphan ta. Pen pu kehai. To, neli ke pini longri asar lo. Neli men ke Rajesh Bey. To pini dak kor hem mu hem. Sitame pini sining recho longri recho karkli along. Hamren chepahong pudunlo, hamchong chepahong pudunlo. Sita bokan bumut pen chenglok. Angthin anta me-et. Lapen kecho ejon anta ingsamjin pen si chui pulo lasi non botor bokan aphan anta neli men teram mun teram pen pesai dak pesai punlo. Lasi itum ansose don me rap me chetong pen itum chojun ingsamjin pen chepahong po pusi akhalo lasi ansose don atum ra atum pen itum chethan melo non nangli nangari pen melo lasi cheron chebak okjor ok me anta itum kecheron jutlo lasi pansolo neli meke dei. Choro lo, pen jo. Itum thek ponlong pon hai abang ke, ajo. Vo Rurang lo di. Labang dak. Oh, sonja lo di. Kelelo. Oh. Puta longlelo di. Terang lo. Lalo dong tu di. Kuan tanang yo. Alanglitum side lo pu ke di. Nana pen nanglitum ha, than pachini pon ma sap. Tu chingvai rong. Tu chingvai rong di. Kebo het. Dei ho nanglang kumsik lang chori lagi anta. Ini pe Karbi Rongsopi Ronghang bai to rong. Iya ta. Loving, loving pen aje tongdun ta dolo ya di. Itum dak Nutun Bojar. Nutun Bojar. Bojar ini di. Kalang ma, ta, ta, choro lo. Iya, ta. Lalo, don atum jo pini abang dak Jor Terang arong. Chojun mate sining recho karkli pon lasi dak punu hem lo. Lasi mita non lom sup pen office nangchetongdun lo. Lasi asapso sita nangtum nangplang pon pon don atum. Okay. Nang rong sone nanglitum asapso than pachini lapen ona pen horhak pini lo ke di. Pu abang ke, pu ahorhak abang ne ho. Than pachini ma. Ha? Pu abang di. Anthor arong pen abang di. Kopi ha? Kopi, laso ni hu abang di. Pu abang ke sini. Si karkli tu alam ta mesen. Lasi nanglitum dak pini kipuji ma so chojun long nangdun. Asapso ning chethe. Ini. Hello, mesen lo. Than pachini tame, mane rat aphan hedi. Halo. To, choro lo, alanglitum aphan ta. Pen pu chetongdun alohi sarpo atum aphan sitame asapso yo dei amohor. Sar dei ho, sar. Hang chedun. Kona pen ne? Nihing arong di. Choro lo. Kopi ahorhak ne lapen nanglitum? Pu dak nangdun di. Choro lang pu la ini atum mate dak la Hongkuntri pharla along chetongdun atum aphan sitame asapso amohor ne pon ko lasi asapso yo. Pu nimi atum jo, nana pen ne hong chetongdun. Arti Tigang pen. Ito. Lasi dak nangchedun pini chephu mate ko pini. Sen nangchetongdun lo di. Nang kalo yo, arhi side lo nangtum. Pen don atum non abang Kuntri pharla arlo si nangchepaklang pon pon nangtum aphan dak abang ke. Oh, ne ni atum ho asapso amohor. Nana pen ne ke abang pachini te. Pen pu abang ke. Asapso pen de. Pu ke chini pu. Ini chini. Pen pon ta la ho. Pu ni atum ta la yo. Dak chojun along nangchetongdun atum side lo don atum dei ho. Oh, ni atum dei ho, nanglang atum si klang choi lagi. Oh, dei ho, ni atum ho. Nanglang pame pame no, arjelang mepikpak bo. Jo, lasi nanglangdun nangpo dak langdunpo jo dei. Nanglangdun si klang chori sita. Langdun si klangkle ja. Kangnek si langmelo ho. Chalo dei ho, netum ta. Sap sap ho dei. Penap thekpon longpo laso video dei YouTube along. Oh, dopik di. Puta lo de ho netum ho. Nai lang atum si klang choi anta. Pu ke. Oh, ha kopi aphansi ha horhak mandi. Konat pen ne ma horhak ke bani nangtum. Oh, dak. Kebi pon di. Tirikam, kalang ma, kalang lo. Sangpher ajat angton daksi bilap lo ke di, kechor mon ta. Bo horper ta piti bo. Oh. Ba jo piti lang yo, iti bang pinang de. Oh, pesar. Oh. Ba horker longlok lo yo. Pesar e. Ne ke junje, ne ke lason a-cartooning jo bhongvet. Yo de, pu ke pesar horker longlok ma ning arong lo de ha. Pu ta pesar lo yo. Pesar atum sai de ore dak mencheng lo ke pon dan pesar lang yo. Oh. Oh, nung khato. To, to, to. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Oh, hege pin bonta. Bongso ta ba di, hege lo de. Anta lo de ho. Nai lang atum si klang choi anta lake. Jo, pu bang ke kopine pu netum nangthan te. Chini thala kopi, kopi ahormu ma. Hor kebi, oh. Hor hi lo di. Ya, lo nangtum lalo. An chini ote lo de don atum, sitame asap so sa nangtum aphan pachinilo. Oi netum pen aphan nangpachinilo. Pen labang ke kopine kipu jo. Pu ma, oh, pen lapu bang ke hor hi. Oh, labang ke pi bang ha. Hor sireng di. Lapu dak si. Oh, labang ke si lo. Tolo. Arum bang he. Labang ke si lo to don atum ho de. Pen pu ke tirim sitame pi ponlo. Di. Choro lo, kadokave aphan ta de. Oh. Nang, ni kisar. Ni kata Ronghangpi ante pu. Aji sup ni, eke eke nang. Be. Yo pu, pu ba. Nang, bi asor. Ni si dulu. Halo. Ni. Aku dah. Nang, bi asor ni. Don atum non abang ke, iphu atum ha, sitame, ponlo jo. La sarpimar tu wok pecil lang tin mati. Akhir lang tin mati. Wah, aku beli. To don atum non abang ke chojun-etlo, lapen non nangso pen aphi te Borhat sitame thapponpo, lasi nangtum thekpon longpo, thap lasi nangtum langponpo, lasi langponpo mo non nangso pen aphi te Borhat kethappo, lasi adim abang nangpali aman to. Lahai le okeng abang ke don atum jo. Okeng abang ke. La don atum jo, okeng lo lake. Kethenei abang lo dei. Labang ke ingjir lo dei. Pen hala isi abang dolang, phili. Phili abang arum do. Non nangso pen aphi te sob mane thekpon longpo nanglitum, lasi kecheng pen kejut an langpon laso video along hedi. Lapen channel along kimi lang channel abang subscribe iknon. Lason sose video nangtum thekpon longpo mi aphan. Don atum. Thappo lasi non dak chingrum-etlo jo, lasi orang kan. Labang ke. Hak kelang don atum dei ho labang ke. Kopi orang abang lake? Rong asar dei, rong asar hor kethap don atum dei. Dei ho. Labang ke nihu kong dei. Hak kelang to dei don atum. Kong thap dei ho. Pen non abang arloso nihu lo don atum jo, arloso nihu lo dei ho labang. Ingjir lo dei, pare ingjir lo. Ingjir lo, ok le don atum thekpi-an jo dei ho. Oke, ingjir lo to, oi. Ingjir lo hor dei ho. Tande lake jo. Hili lo dei ho ke. Hili lo dei ho labang ke ho. Cholo dei. Cholo, cholo. Ingjir lo dei. Ingjir lo. Ingjir lo. Ahok hak lo don atum dei. Don atum non abang ke dei, hor hak anta sitame thap cholo. Lasi non abang ke nangtum aphan ansi kangton laso video along abang ke, lasi kaprek a-video along langpon thun. Ano kurvangthu kardom kadokave aphanta.